Sumahapon on inikagiyan Jesus sa mga tinun-an din. Lumayon ko'y doon, taini hadanaw. Aman inawaan dan sa madakol habang utaw. Dayon impalulan ng mga tinun-an si Jesus doon ko baruto. Amin padaan mga baruto ha naman duma kandan. So taglulan on sidan tika na magyo. Aman nataguan huwahig hauna sa baruto na apiton sidan at kalunod. Base Jesus tagpidugaha doon ho aluna diya tapulo kauna ha baruto. Aman pinuka ho mga tinun-an din ho kagidan. Manunodlo! Hari ka ba ang kasamo ko mga lumuskoy? Nigbangon si Jesus daw baldo sa Kalamag daw mga balod aman sa guna miglunong. Inikagian din sa mga tinun-an din. Imba ka man ag haldok. Hari ka ba diyay agsalig ganak? Sa mga tinun-an tungkay gayud nga haldok daw migpainsaay. Inugid ha ini ha at tawa habisan sa Kalamag daw sa mga balod agtuo kan din.